Kalumlu kasing 127 tuang 1 le 2 khou kum sa e. Ringhpouc rui kai tei swlou mak ge thei, kai swmei nunc taanv tei nsa de. Ringhpouc rui kaidai tei gaeklou mak ge thei, rigaanvmei nunc rui rigaanv bammei tei nsa de. Ringh lung khang hei di taanv ranv bammei tei nsa de. Zip thau zayna zip danian bammei tei nsa de. Kalam thu Ringhpouc rui kamei nzianmei khang kaniw zip bam khou nganv tiilou e. Ravguangc lat khou kum salou the. Kumna tau hei Proverb khou tei ni kumna salou da re, 8 tuang, 18 khou. Lungcgay zingkhiumei akhou nai e, lungcsaeng lungcdai khang khatni zauckauh khang akhou nai e. Salou e. Kumna New Testament khou ni kum salou the. Mi kiu thu Matthew 7 tuang 24 khou. Mi zaeng rui alat guay hei chuna piupuimei tei ntauh ruc khou kai swmei ningtingmei tei kum e tuang e. Salou the. Kum thena, mi tuang Bible bam khou samei hei Ravguangc ruina maansei tei hei sinpiulou lana kai hei kasiamhpui tuang ni the. Kai hei thu aniu rui ra mak khe, Ravguangc ruina kasiamhloupui tuang de. Kamei ruina kaganv kathuic zingbangc kalanv gaek sialou tina nai bammei tuang e twmei kumna salou the. Khou hei ni Jakob 4 tuang 13 khou, aniu tuang panty hei business twmei thu kathau kathau kataanv kataanv taanna bam gaymei tuang the, kummei tei sapui tuang the. Aniu kingzau khou Ravguangc lat khou kumna sa the, aniu guanglou bam gaymei khatni kaikhunmei, dukan bam nimei guay ta ni kumna sapui tuang the. Jakob 4 tuang 13 khou asei hamei thei nthuan mi kumhmei kaidai thangc tingkum akhat tat lana syan mpeyna ntaanv ni twna sa bammei nangniw mi hei nking o. Nangniw panty khou nthuan tabui pat puni cho twmei nangniw thay mak ge. Nangniw panty hei thu matak khatna chilou lana maan kanmei muang luna kum tuang de. Nchumhmei ta thayna taanv makmei hei paap e. Salou e, thanmei Ravguangc lat chulou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Sai guanglou makmei kaguay ruina ni thanmei Ravguangc lat khou pou patlou kanmei khou tei thayna ni bam gay pui tuang ni the. Kum chat ki pastor Biathang rui ni katinna kha, kaikhunmei ta ni katiulou ni e, khatni na guanglou makmei guay khou ni salou ni e. Aniu panty hei duidut namei tuang de, like a vapor twna kum sa the. Hei Jakob 4 tuang 14 khou tei aniu panty hei matak khat namei tuang de, saeng mak ge. Mi tuang kai thu saeng a bam puni the, tingsaeng a bam puni the, aniu taw dungc bam gaymei guay thei kan de sini mi tuang kai thu katow kana nunc guay lungc a bam punimei kai gaymei kasiamhloupui tuang ning the. Latest gayliangmei tuang kai tei kum kasiamhloupui tuang ni the. Kum zat ki aniu kaikhun pou ni di the, aniu dungc bam gaymei guay ni the, aniu tuang panty thu limit nai ramei tho. Taw hei mansei gaymei thu tingkum 500 mbumei rana di the, 600 mbumei ni nai bam gay the. Aniu hei mansei swna lungmei hei thuan ni ringc puni de twna aniu thu ning e na se. Kum zat ki aniu tuang panty hei thu kamei ruina sinna bammei tuang de na. Nang ringc puni ni ringc pwlang ni aniu thay mak kana. Kum pui zaeng rui, kumna Ravguangc lat ruina thu sa the, Your life is like a vapor. Nang tuang panty hei thu kathiuna kumhmei tuang de, khoului kalou rama amaan dat nuang. Meic nunc ruina zauc ni e, kazauc taw dat ngam mak khana amaan dat nuang kanmei tuang kumhmei tuang de. Kumpui zaeng khou rui nchumhmei ta thay ta no twna Jakob 4 tuang 17 khou kumna salou the. Kum pi zaeng khou rui aniu meic gaymei hei business twmei thu katuang katuang taanv ta sa pi tuang ni the, dukan bammei ni the, kaipouc swna bammei ni the, oja swmei ni the, maansei panty Ravguangc rui na tiilou bammei lung nang hei taanv thu de, kumna lung khou de twna aniu huay interest lou tuang ni na, taanv suina taanv thu de. Jisu Khrista zanc rui dinc dauh tho. Witnessing Christ, Acts chapter 1 tuang verse 8 khou samei kumna, Khrista lam dinc dauh tho. Jisu Khrista khang kiu lungclou tho. Nang tuang panty tii patlou tho. Nang tuang sialan kaguay ni Ravguangc khang tii patlou tho. Kumna lungc tho twna Bumaengh Phuammei tuang taanv hei taanv khang kumna Ravguangc rui na thu salou pi tuang the. Nang tuang panty khou rui na meic nunc rui na, as kamei mu Jisu Khrista ta lwmmei pu ding the. Sadhu Sundar Singh rui na America khou guangmei ganv khou, Jisu guang thena kum sa na, Jisu Khrista lui rap tuang ni na, katuang chaengkam ni the, kamikzauh ni, kalat sa ni, lui rap timei thu kalau nunc guay rui na Jisu guang thena kum sa the. Nang tei hei ni, atei hei ni, Khristian luimei, Jisu Khrista theilaymei luimei kiu, meic nunc rui na how bam puni the ni. Nang muang rui na dinc dauh bam mak sini, nang khay nang liak, nang lat sa, nang lungning, nang tuang moment, nang rui na taanv bammei rui bammei guay hei Jisu Khrista ta how pat khang lungning the tw tuang the. Kummei zaeng khou rui na, sai guanglou makmei meic guay rui na, huayneylou e the ni, kai puni the twmei tei kakhwanmei nunc rui ni kaulou the. Kumna mi tuang kai hei Khrista ta thuanc kuna bam kan ni tho, guangmei guay rui, howloumei guay rui, town khou guangmei guay rui na zauclouna, asei tuang kai mu, Khristianmei tuang kai lui ding the, Khrista ta laaloumei nunc rui na bammei zauc ding the tw. Zauc, zaeng lana, aguay gi lana, chen chenna bam the hei, pammei nunc rui na pading alungc bam bam hei ke twmei, meic nunc ni sa bam mak sini thay kan ni the. Kumna sa kin chun zaeng a, Ravguangc hymdauhna bammei bam khang ni thena, kaikhunhmei rui ni huayney ranvna huayney tho, aniu ni sai ni huayney chuyna huayneylou khou, Rav ta thaymei nunc, Jisu Khrista hymdauhna bam nimei nunc lungcna bam puni the, hei guay khang ta aniu huayneylou di khou twmei hei share swlou ni pi tuang the.